jumpa lagi dengan saya, Putri Intan. Oke, hari ini kita nak cerita pasal ya. Oke, kali ini kita nak cerita pasal arti sebuah nama. Gimana, Bah? Arti sebuah nama. Okey, boleh, tak ada masalah. Tapi kita taklah pandai sangat kan. Boleh lah kita nak cerita pasal nama-nama yang pelik-pelik macam tu, dan kita nak jelaskan juga apa. Kalau kamu apa, Bah? Apa arti nama kamu? Betul. Nama saya tak tahu sangat apa arti nama saya, tapi dulu saya pernah kita solat dalam satu masjid macam tu. Lepas tu kebetulan kita berkenalan dengan seorang ustaz ni. Lepas tu tiba-tiba ustaz tanya, siapa nama awak? Saya pun sebut nama saya lah. Dia kata, oh, nama awak ni adalah nama salah satu jambatan ke syurga. Amin, amin, amin. Saya pun tak tahu sangat lah. Kita pun tak tahu sangat kan benda-benda bab macam ni. Kalau ada orang-orang yang pakar tu tahu, kita itu je lah. Tapi yang penting nama tu nama baik lah, insyaAllah. Kalau saya pula, tadi saya tanya mama saya, papa saya, dia pun dah lupa-lupa ingat. Tapi lebih kurang ke dulu dia nak anak perempuan. Kalau dekat sana lupa-lupa ingat. Kalau dekat sini ingat lupa. Saya pun lupa dah bahasa sana. Okay. Nama tadi apa? Namanya dia cakap dia ingat anak dia perempuan, dia nak nama Putri macam tu. Rupa-rupanya yang keluar abang saya kan. Oh, tak apalah, papa saya cakap nanti anak kedua baru kita bagi nama Putri. Dia cakap macam tu. Rupa-rupanya abang saya lagi pula yang kedua. Tak apalah, belum ada rezeki kan. Lepas tu papa saya dah cakap, ini udah macam nak dapatkan berlian Intan gitu kan. Okey lah, nanti kalau dapat anak lagi yang ketiga, kita namakan je lah Putri Intan. Dia cakap macam tu. Lebih kurang lah. Tapi Putri tu lebih ke ya perempuan lah kan. Lepas tu itu je lah artinya, lebih kurang lah macam tu. Betul. Kalau dekat Malaysia ni pun ada juga ramai orang-orang yang nama Putri. Tapi kebanyakannya lebih kepada putri yang anak-anak raja tu. Jadi ni mak-mak kita dulu, nenek kita dulu, khususnya untuk orang perempuan ni lah, diorang ni suka tengok filem-filem bangsawan. Maksudnya filem-filem dulu dekat Malaysia ni banyak filem-filem berkenaan dengan istana, dengan anak raja. Putri tu ada sejarah Putri Gunung Ledang lah, Putri inilah, Putri itulah kan. Lebih kepada benda-benda lama lah. Jadi itu yang mungkin lah sedikit jadi influence diorang tu. Terdetik diorang namakan anak Putri kan. Tapi selalunya macam kamu P-U-T-R-I, betul lah kan? Selalu kat Malaysia ni dia P-U-T-E-R-I, dia Puteri macam tu. Kebanyakan tapi bacanya Putri lah. Putri macam tu lah. Lepas tu kalau anak kita pula, nah yang saya suka lagi di Malaysia ni lebih ke Islami banget ya, Bah ya? Ya, betul. Macam dekat sini kita diberitahu oleh selain daripada ulama-ulama, memang kita dah dididik oleh orang-orang tua kita. Memang kita kena ikut nama-nama yang boleh dikatakan nama Nabi, nama-nama sahabat Nabi, nama-nama yang ada dalam sejarah Islam lah. Contoh, of course lah, Muhammad itu memang penting kat sini lah. Cuma dekat sini ada Muhammad, ada Mohamad, ada M-U-H-D ataupun M-O-H-D. Itu singkatan dia lah. Yelah, nama itu kan sama juga dengan doa kan. Ya, betul. Okey. Macam anak kita pula. Ya, betul. Macam anak kita yang Muhammad, yang pertama Muhammad Izzian Airis. Muhammad tu memang kita ambil daripada Nabi Muhammad kita lah. Okey. Airis tu Muhammad Izzian tu kita dapat dulu kebetulan waktu tengah baca-baca. Waktu Putri tengah pregnant, yang pertama dulu. Saya tengah baca-baca buku. Ada kawan bagi buku-buku masa dekat Jakarta sana lah. Ada kawan bagi nama buku-buku Islam, buku nama-nama macam tu kan. Kalau tak silap, lepas tu tiba-tiba saya terperasan lah, tiba-tiba ada nama Izzian. Saya lupalah apa maksud dia yang betul. Kalau tak silap saya, dia lebih kepada macam alamak, saya betul lupa lah. Saya takut nanti saya salah cakap pun susah kan.
Dia tapi maksud dia baik lah. Tiba-tiba pula dapatlah tiba-tiba bila dalam banyak-banyak beratus-ratus nama tu, tiba-tiba nama Izian yang paling lekat dekat hati. Jadi kita Tapi dekat sini pun Izian macam perempuan kan? Itulah, dekat sini ada Izian tu, ada nama perempuan, ada juga nama lelaki kan. Tapi perempuan pun Izian. Ya betul, Izian, ada yang Izian macam tu lah kan. Tapi kita panggil gelaran dia Zian je. Kita nama Z kat depan dia. Biar laki-laki banget. Lepas tu dapatlah nama Muhammad Izian Iris. Okey. Lepas tu anak kita yang kedua anak pula. yang kedua pula Kita tengah bingung-bingung tu kan. Pasal hari itu dokter cakap kan mula-mula perempuan. Ya, betul. Kita udah plan Nur Isabella Putri. Lepas tu tiba-tiba pula dokter cakap dah nak masuk 6 bulan 7 bulan gitu kan. Baru macam ni macam laki-laki pula, macam boy pula. Ada abang. Tu dia. Inilah Izian. Muhammad Izian Iris. Okey. Lepas tu tiba-tiba ada satu petang tu saya tengah tengok TV lah. Lepas tu kebetulan tengah mengantuk macam tu, tiba-tiba macam tengah tengok TV macam tersengguk macam tu. Tiba-tiba waktu saya tertutup mata tu, tiba-tiba macam ada satu bisik Yusof. Macam tu kan. Kita tengah pening-pening siapa ya bah gitu pasal Yusof. kita dah plan perempuan kan, Okey. baby girl, rupanya laki-laki pula. Mungkin masa saya tengok TV tu kemungkinan lah saya tengah tengok satu rancangan agama macam tu, mungkin dia tengah baca surah Yusuf kot. Mungkin lah kot. Jadi saya fikir-fikir tak apa, kita letak Yusuf je sebab Yusuf juga antara salah seorang Nabi kita, Nabi Yusuf. Okey. Jadi saya rasa depan tak payah letak Muhammad lagi kot, tunggu Yusuf. Lepas tu tiba-tiba Putri cakap apa kata kita masukkan sikit nama-nama yang ala-ala bunyi Indonesia sikit lah. Ya, pasal namanya Malaysia semua. Jadi tiba-tiba fikir apa nak masuk takkan nak masuk Jono pula. Takkan nak masuk Yusof Mujiono. Yang nama-nama Jawa kan. Takkan nak masuk Yusof Jokowi ke apa kan. Jadi fikir-fikir balik, tak apalah, kita masukkan. Tiba-tiba dapat nama Rifki. Rifki tu pun sinonim dengan nama-nama orang-orang Indonesia kan. Jadi letaklah Yusof Rifki Iris. Okey, lepas tu apa namanya? Jangan sayang. Cakap Yusuf. Bye. Belum baik lagi. Itulah dia yang dengan Putri tu anak Bagi pertama Kak, kami Muhammad Izian Iris, dan yang kedua Yusof Rifki Iris. Iris pula. Kedua-dua nama anak kami ada belakang ada Iris. Kebetulan lah nama Iris tu sebenarnya saya pun tak ada maksud apa kot. Tak ada maksud, mungkin tak ada maksud yang tepat lah. Okey. Kebetulan dulu waktu Izian lahir dulu, kebetulan dekat Malaysia keluar Proton Iris. Keluar satu kereta Proton Iris. Kebetulan saya dengan Putri, lepas tu dengan ayah dan ibu saya, abah dan mak saya, kita pergi satu shopping mall lah. Okey. Lepas tu tiba-tiba kebetulan lah lalu dekat kereta Iris tu, tiba-tiba mak saya cakap, macam mana kita tambah nama Iris belakang? lepas tu tiba-tiba mak saya cakap, kau letak je lah nama kau Iris kat belakang. Sebenarnya Proton tu Iris dia R-I-Z, tapi kita tambah A lagi kat depan, jadi Iris. Macam ni lah dia. Tengok. Kacau je. Hai. Oi, Jangan lupa lupa like. ibu shopping. Shopping. Ibu tengok kecil-kecil dah pandai ajak shopping. Itulah dia. Okey. Nanti insyaAllah, okey, anak-anak kita pun baik-baiklah insyaAllah dengan nama baik-baik. Itu memang sinonim dengan nama-nama orang Malaysia lah. Lebih kepada Muhammad, Ahmad, kalau macam tu lah, Yusuf, nama-nama Nabi, tak kisah Nabi Zakaria, Nabi Adam, okay. Nuh pun ada. Isa pun banyak dekat Malaysia. Betul lah. Itu memang rata-ratanya memang nama-nama, walaupun orang Malaysia keturunan Jawa sekalipun, keturunan apa sekalipun, mesti ada nama-nama Melayu lah, nama-nama yang lebih kepada Arab ni lah, lebih kepada Islam ni.
Okey. Bye. Oke, Bah. Nih, saya mau baca nama-nama Oke. orang Indonesia. Itu pelik-pelik banget, tau gak sih? Saya pun tak tahu macam mana dia boleh bagi nama macam itu. Tapi setiap nama pasti ada arti lah ya. Contoh nama-nama nih ya. dia. Nih, Andi go to school. Anji go to school. Mungkin itulah Mungkin dia peminat belajar ke. pergi sekolah kot. Panggilannya apa? Andi go to school. Iya. Oh, boy. Iyalah, kalau namanya Andi go to school, panggilannya siapa ya? Panggil ataupun kalau nak lebih keren, School. nak lebih keren panggil school lah. Ataupun kalau duduk kampung mungkin dia punya nenek dia panggil, sekolah sini kejap. Panggil sekolah. Coba Okey. kamu siapa orang Malaysia yang pelik siapa? Yang pelik pun tak ada sangatlah sebab makin tahun bertambah maju ni, makin maju pula nama-nama dia. Iya sih, Dulu lagi-lagi ngambil-ngambil orang-orang luar kan. dulu zaman-zaman masih zaman-zaman moyang-moyang dulu tu nama contoh kalau nama-nama lelaki Kencana, Adika, macam tu lah nama-nama macam ala-ala macam tu kan. Kalau macam perempuan nama bunga, Melo, Kiambang, Melati macam tu kan. Lepas tu dah masuk 60-an, semua nama-nama dah jadi macam Samsiah, macam tu kan. Yalah, Macam ni. tu lah. Lepas tu, Lagi apa? Di Indonesia pula ada lagi nama. Ini tak tahulah, mungkin orang tuanya suka sangat semua nama kan. Okey. Jadi diambil semua sama dia. Okay. Jadi nama dia nih kan, Awi Nur Siti Diah Ayu Meganingrum Dwi Pangestu Lestari Endah Pamangkasti Sri Kumalasari Dewi Puspita Anggraini. Panggil I je. Mungkinlah Tapi tak, panjang yang nama dia. itulah, dia kata panggilannya tuh Y je. Y je. Y je. Betul. Kalau nama-nama macam ni, macam mana diisi form lahir lepas tu itulah. dalam IC tu apa, dalam identity card apa kat Saya sana apa? rasa kalau ujian sekolah Waktunya waktunya habis buat nulis nama. Itulah mungkin lah. Itulah. Ada lagi nih kan dekat Indonesia namanya Batman. Tu. Batman. Batman mana? Mungkin kalau dari English dia Batman lah. Kalau bahasa Indonesia ni mungkin Batman. Ataupun Bukan, macam sebab nama contoh dia, nama dia bapaknya Superman. Superman. Jadi kalau di English kan Superman. Oh iya benar-benar. macam itulah. Makanya nanti kan Batman bin Superman. Batman bin Superman. Bila masuk Indonesia jadi Batman bin Superman. Betul lah kan. Okey, lagi apa nama-nama orang Indonesia? Saya pun best nak dengar ni. Iya bah, orang-orang zaman dulu tuh namanya ada yang ini, apa namanya, Tuhan. Tuhan pun ada. Tuhan. Saya rasa polisi pun tak berani tangkap dia. Okey. Lagi apa ada? Lepas tu ada lagi nih, 2 hari 1 malam. 2 hari 1 malam. Sebab saya dengar cerita tuh, saya baca-baca lah. Dia kata masa nak bersalin tuh susah. Jadi 2 hari 1 malam tuh sakit, merasakan sakit. Jadi ya udah dinamain 2 hari 1 malam. Lagi kamu apa? Apa di Malaysia yang pelik lah macam ni lah. Saya pun tak tahulah. Saya rasa tak ada lah. Sebab dekat Malaysia ni lebih, macam saya cakap tadi tu lah, lebih didik dia ke arah yang apa Nabi pesan. Okey, apa contohlah macam orang-orang tua-tua dulu cakap, kau bagi nama anak betul-betul supaya nanti bila kita meninggal nanti dekat dalam kubur, bila malaikat tanya senang nak sebut nama. Macam tu lah. Yalah, orang-orang tua dulu kan dia punya bahasa-bahasa kan berkias nak bagi kita faham, nak bagi kita tu lah kan. Macam tu lah. Lepas tu apa lagi ada nih ya? Apa nih ya? Alhamdulillah lanang anakku. Nama dia. Sebab mungkin anaknya perempuan terus kali ya, sekali dapat lanang, alhamdulillah lanang anakku. Lanang kan laki-laki. Bagus juga kan nama-nama kalau betul-betul nak ikut Islam kan. Nama anak pertama apa? Bismillah. Nama anak kedua Alhamdulillah. Oh iya betul. Nama anak ketiga Subhanallah. Anak keempat Astagfirullah. Anak keempat Astaghfirullah. Anak kelima Masya Allah.
okey. Ada nama-nama barulah Islam nama dia kan. Betul. Lepas tu ada pula namanya ni ya, Dono Kasino Indro. Ini bukan warkop ke? Iya betul. Jadi kalau mau manggil warkop sini. Betul. Terus ada lagi nih, mungkin bapaknya peminat kereta. Nama dia Honda Suzuki Impalawati. Honda Suzuki mungkin dia minat kereta Jepun ke. Itulah. Mungkin kalau apa namanya laki Impala kot. Betul. Impalawa ke, tapi sebab perempuan anaknya mungkin lah, tak tahulah. Itulah bapaknya pecinta. Lagi apa? Unik lah orang-orang Indonesia ni kan. Betul. Tapi kebanyakan selalu macam ni orang lama-lama dululah. Orang-orang sekarang ni kan dia lebih kepada nak yang terkini kan, macam tu lah kan. Okay. Apalagi kayak orang-orang keturunan Jawa tuh sampai ada yang namanya Betul. Gajah. Ada loh yang apa penyanyi klub ini klub petis. Okay. Nama ininya apa ya? Nama Gajah nama bapak dia. Nama dia pun Lembu. Jadi Lembu. satu family itu nama-nama hewan gitu. Kalau yang keturunan Jawa ya mungkin ada artinya mungkin kan. Ada juga yang namanya Gajah Mada, Ayam Huruk. Itu tuh sampai Ayam huruf. Ayam Huruk tuh ya nama-nama orang-orang keturunan sana lah. Oh iya. Tapi kalau di Jakarta tuh ada Ayam Huruk. Okay. Nama daerah jalan gitulah. Itulah lebih kurang nama-nama yang pelik-pelik. Yalah, betul. Ini pun agak pertama kali jugalah saya dengar nama-nama yang macam ni kan. Okey, tak apalah, itu dah memang kebetulan rezeki dan dapat ilham nak bagi nama anak macam tu. Tapi kalau setakat nama-nama anak-anak macam yang tadi tu apa? Sriwijaya Yati macam tu, contoh Chandra macam tu kan, nama-nama Arjuna, saya tak berapa heran sangatlah. Sebab kalau ikut sejarah Indonesia ni, memang sejarah dia memang tanah memang dulu dijajah dan diduduki oleh Hindu kan. Jadi sebab tu dekat sana tu banyak candi-candi dan sebagainya, Hindu, Buddha. Jadi influence dia tu banyak ke arah ke Hindu. Jadi tu yang pasal nama-nama, kalau kita tengok nama-nama tu pun ala-ala ke Hindu-Hindu. Cuma bila dia pergi negara Malaysia tu agak kita janggal lah kan. Tapi kita faham kan, kita faham mungkin sejarah pun main peranan yang penting lah. Macam tu lah. Oke lah, segitu dulu cerita kita pasal nama-nama. Mana tahu ada yang namanya pelik-pelik, silahkan tulis di komen. Okay. Tapi sebenarnya kita nak bagi tahu tadi, kita pun tak nak buat apa, maklumlah. Ini biasalah PKPB, kalau ada saya ni lagi kat tepi ni, mesti kita orang memang kena tahan dalam rumah lagi ni. Tapi keluar. Itulah, Okay. kita tak boleh traveling, tak boleh pergi mana-mana dah. Okay. Jadi kita nak buat nama-nama kita je sebenarnya, nama kita, bapak kita, nama anak kita. Tapi alang-alang semua nama tu minta sekali kan. Share lah pengalaman. Okay. Itulah. Oke lah, sampai di sini dulu vlognya. Semoga bermanfaat. Kalau ada nama-nama yang pelik, silahkan komen dekat bawah. Pokoknya jangan lupa like and subscribe. Kalau nak tengok video saya terus, jangan di skip tau. Pasti seronok. Apalagi ada Pak Suami. Oke, besok-besok kita cerita tentang sejarah gimana? Ya, betul. Boleh, insyaAllah. Saya baru teringat ni sebelum kita habis. Saya baru teringat hari tu saya pernah terbaca nama Rambutan binti Kobis. Okey, bye. Assalamualaikum.